Je vois glisser des mains vierges sur la verge des salauds et des lustres lourds de cierges tomber sur les nez phallos des prêtres anorexiques. Un mince filet de sang, sans que cela ne panique qui que ce soit de puissant. J'entends aussi la colère tonner d'énormes canons et des millions de molaires grincer de vieilles chansons. J'entends le pas des milices buter, enflé au verso de ces cités des délices tout hérissées de museaux. Je vois à la fois imbécile plonger ses doigts dans l'esprit des naïfs fiers et dociles semer son lot de gris-gris. Sous toutes les latitudes lugubres de l'inconscience et remiser le ressac des destinées de faïence. Dans un odieux cul-de-sac, je vois la suprématie des rêves et sous en devient à renfort d'acrobatie le piètre dialecticien. Je vois ce qui électrise dans la forme classique. Or jamais je ne terrorise suffisamment le trésor. Que thésaurises-tu, ombre des siècles, le souvenir des nirvanas ou le nombre? De sépulture à venir. Moi je vis dans la dépense, l'oubli, l'instant, la tension permanente dans l'intense appétit de dispersion. Je désire me correspondre à la façon de ces chairs d'amant plus que tout refondre une pièce de nos éclairs. J'écris au présent l'histoire d'un passé qui ne veut pas passer, ni rompre. Alors boire, il ne reste plus que ça. Boire le stupre, boire la rime jusqu'à la lie pour mieux voir ce qu'engendre la déprime dans le gluant du mouchoir. Zigzaguer à la vigie des cathédrales foisonnant, d'effigie d'Iphigénie sentir sa pomme d'Adam trempée dans la caféine. Des autres et tellement d'autres choses, d'autres mines ignorées de bruissement. Qu'on en finirait malade de les compter, de narrer. Je vois que dire silence, c'est agréer le refus. C'est dérégler tous les sens et revenir au début. Au jour friand et crucial des sceaux de celles et ceux qui, au vent du chagrin social, savent camper sur l'acquis. Je vois une pellicule phosphorescente saigner sur ce conflit minuscule où il nous faut bien baigner un peu chaque jour pour croire qu'aux portes des états des démolisseurs de mâchoires traînassent et jouent au dé. Je vois la route des Indes qui décentralise tout, nombril altier les limbes qui font tomber ses atouts. Je vois 15 heptasyllabes pour te dire mon amour, irréductible aux syllabes mâchées par le troubadour. C'est clair, vois-tu, je t'aime, et ce jeu n'est plus le jeu de notre passé bohème. Il est autre, mon Elsa. Il est autre, mon Elsa.
Mon amante funambule, il est ce pourquoi parfois je confie aux libellules ces mots étourdissants. Bien sûr qu'elle est mon Elsa, bien sûr qu'elle est mon Elsa.